Men Lilâ bitamnıñ qolunda kördim. O, içinde muqaytlıqnen ufaq yazılarnen yazılğan mektüplerni baqıp edim. Bu qutuçıqnı qartbabam Komsomolsk-na-Amure şeerden ketirdi. İşte, böyle men Mustafa qartbabam aqqında bildim. Men, Çolpan Mustafa, 1904 senesi Aqmescit rayonınıñ Beşuy köyünde fuqareler qorantasında dünyağa keldim. Ana-babam 1921, 1922 seneleri Qırımda olğan açlıqqa dayanamay keçindiler. Men sekiz yarım yıl baylarda çobanlıq etip yürdim. 1928 senesinden başlap VLKSM azası oldım. Beşinci mayıstan 1928 senesine VKPB azası vazifesinde bulundım. Soñra köy şuramnıñ reisi ve fırqanıñ kâtibi vazifesinde tayinlendim. Men, Çolpan Mustafa, avgust ayınıñ 1941 senesinde askerlikke alınam. Kezlev şeerinde hızmet etem. Tezden Aqmescit ve Aluşta şeerleriniñ arasındaki sarımına tüşe. Sarımdan çıqıp, qızıl partizanlarğa qoşulam. Partizan otrâdınıñ yolbaşçısınen qonuşqan soñ, 1941 senesinde men köyge qayttım. Yanvar ayınıñ 1942 senesinde mennen partiy areketniñ reberi em de RKFKPB vazifesinde olğan Lugovoy Nikolay Dmitriyeviç ve cenkniñ faal iştirakçileri Kuzin ve Korovkov körüştiler. Tav Qıpçaq köyünde men informatsiya ve aş, qızıl partizanlar içün cıymaq kerek edim. Tav Qıpçaq Zuyeniñ teren ormanında yerleşken köyçiktir. Köyde 57 azbarlıq topraq, 101 gektar piçen çalıncaq yeri, yedi yarım gektar meyva bağçası bar eken. Çare olğanı qadar, kerekli vaqıttı qızıl partizanlarğa yardım etmek. İşte, böyleliknen köyniñ büyügi vazifesinde edim. O zaman men Sovet ükümindeki Qızıl Ordunıñ reberligine işana edim. Biraz vaqıt keçken soñ, köydeşlerim birisi menim yapqan areketlerine hainlik etti. Köyde qalması havflı olğan soñ, men partizanlar otrâdına kettim. Uruşlarnıñ birisinde nemselerge esir alıp tüşti. Başta Ruminiyada, soñ Avstriyada emek şeerlerinde bulundım. Sovet ükümeti cenkte yeñgen soñ, men Taşkent vilâyetine yol aldım. Anda Qırımdan aylanğan apayım Çolpan Üsniye ve üç balam Abibulla, Leniye qorantalarınen ve kiçkene Leylâ ediler. Tezden para qazanmaq içün işke çıqtım. Qabaatlanıp, 1950 senesi 25 yılğa Komsomolsk-na-Amure şeerinde apiske alındım. Stalin vefat olğan soñ, sebebimden apishaneden çıqtım. Lilâ bitamnıñ sözleri, Menim babaçığım iri, dülber közlü, yüzlü açıq bir yigit edi. Oqumışlı ve ziyalı insan. Köyde eñ birinci komsomol olğanı sebebinden oña Çolpan lağabını berdiler. Lilâ bitamnıñ sözleri, Men babamnen beraber pek az yaşadım. Apishaneden hastalanıp qayttı. Çoq vaqıt töşekte yattı. Künlerinden bir kün menden qaşıqnen berilgen ilâc istedi. Men qaşıqnı alıp, oña qarşı attım. Babam qaşıqnı köterip, menim başıma urdı da, Aqılıñda tut, insan ayvan degil, onı atmağa olmaz. Maña bir kün qoluna ötmek almaq içün para berdiler. Bu parağa men çeçek aldım. Büyük tatam meni sögecek edi, amma babam meni quçaqlap, külümsirep, Bugün qızım bizni çeçeknen aştıracaq, dedi. Men özüme ayaqmaşina almaqnı pek arzu ete edim. Babam maña baarde alacağını söz berdi. Aqşamları biz ayaqmaşinanen yürecek tasavur edik. Amma babam küzde ağır hastalıqtan elâk oldı, menim arzum ise kerçekleşmedi.